Ami ta Siriel Diaz y Hospital semper t'ey. Mi tin diesinco aña ta haci trabou. Mi a cuminsa como analist, anto despues mi a bira teamleider. Mi por bisa ya mi ta gusta mi trabou, mi ta siña mi trabou, mi no sta kinada Eigenlijk pa e mihor pa e pashent. Semper ami ta pensa ku si ami mes bira mal, mi famia bira mal, kono si bira mal, nos kier pa tin e mihor kuido i e mihor kosnan. Mi ta bin kuminsá mi trabou tur dia ora yega, check in ku hendenan, wak kon ta bayendo, kiko ta pasa, pasobra si mi ta atrasá mes den mes, e ora ei tòg mi ta haya feedback di mi werkvloer. Mi ta sòrg pa tur hende tin tur kos ku nan mester pa nan por hasi nan trabou. I ya, mi ta wòrdu yamá pa delaster un kos i nos sa tambe ku ami so no por hasi trabou, dus eigenlijk nos ta ful un team di chikitu pa e grandi, tur hende ta importante, kosa kere mi si un hende kai afó bo ta sinti el'e. Nos main focus tur dia nos bin trabou ta sigur pa brinda e mihor kalidat ku tin, souiso pa check tur e controlnan tin in place, nos ta. E wak tur e afwekinan ku nos tin, kon a pak nan esakinan op. Nos ta akreditá pa ISO un sinku uno ocho nuebe. Dus nos ta mantené esaki, nos traha hopi duru inkansablemente i mi por bisa tur hende tin un parti den esaki. Bien. Bueno, empleado di luna di juli, eigenlijk bo ta fout augustus, pero ta juli, ta juli 2026. Bo a nomina door bo coleganan, bo afdeling. Mi sa cu bo no ta keda in the spotlight, esei ta duidelijk. Pero, pero bo ta un persona cu ta cumpli cu nos balornan di, di trusted. Bo ta echt un team player. Si nos mester di bo, no solamente patologia, pero otro afdelingnan, semper bo a jump in pa yuda. Nos hopi agradecido p'esey. Laboratorio ta echt agradecido. Gerda tambe. Mi colega Jaco, nos ta hopi contento cu bo display di trabou. Bo ta go di extra mile constant. Bo ta hende cu nos por confia riba dje. Bo ta comprende laboratorio, bo ta comprende hospital. Dus p'esey bo ora nomina y bo ora acepta como empleado di luna. Wel, e surprise a bai hopi pret en eigenlijk mi no a verwacht e mes. Mi a haña un poko rar ku mi manager ta bisa tin un introductiedag, un presentatie op kort termijn. Ya mi ta gusta ta prepara pa esaki. Anto ya, el bisa mi no worry, mi meta drecha powerpoint. No, hopi great. Mi ta mi ta aprecia masha hopi mes ku mi koleganan a nomina mi i sigur rekonosé e trabou ku ta wòrdu hasi. Sigur mi ta hasié ku mil amor. Anto ya tantu palabranan bunita ka ser bisa, dus mi ta masha agradecido p'esei. Sirial binticuatro shete tur dia di aña t'ei pa lab. Bo por yam'é ki ora ku ta, pakiko ku ta, e semper t'ei. Sirial hopi pabien, bo meresé! Nos semper t'ei! Nos semper t'ei!